Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin, gagayem. Kablaawan da kay amin, anaaya tamang tartarabay iti drama tayo nga unay daytan kaka. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Pinnatudon. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Tumaray ka man ngatan. Kalkalpas ko anangan, tumarayakit din. Sika siguro mapan ka man ag-placing. Anya aga po ngayon mo't ngayon nakag-placing. Apay adda kabuteng ko. Agkalunkon ka nga rodan, tanay, nalpas tamot tun anangan. Apay asyak manan. Siyak tinakisyenda. Nang dalos itinsangkot ko. Siyak tinang luto. Siyak tinang idasar. Siyak man taginawan. Sikamot ka na. Oh no! Babambanlugak mo tama pa nagtrabaho. Kan daldalusak pa jay owner jay. Agsulduak, iyawat kumutkan ka. Nakurang mo't akagudwat ititid mo. Kun mangmanggudak tupay. Tapno damot maaramat ko para itibagik. Oray siyak mo ta. Iso nga ginaw kan. Sikat aginaw tanapanlugak. Apay makabannog ti mangan. Oray daytan kaka. Tatang, bagaan nyo mamut ni Larry tatumulong mo't iti trabaho iti pagtaengan. Payam, bagbagag tao intun umay agpasyar di tao. Saan yun nga orayan ngagpasyar dito'y tatang? Umay kailatan ije balay. Ta rumwarak tumuten no da kayon. Ha? May unay daytan kaka. Ay nyati ko na amlar eh. Bimababae yan asadot. Isa bagbagan nyo kumananang. Ay unay daytan kaka. Mala, bayam, taumayak man ije balayaw. Ranaan nyo nga awanak Kasano nga mukngay? No adda ka unawan ka? Ranaan nyo no mapanak ag trabaho. Umay kay madamdaman ta awanak. Sige, agawid ka, ta sumaruno Awan matdagiti duha abalayan. Isuda ti gagarak. Kat oray siyak mo't abalayan. Isuda adwa ti gagarak. Ta adda nasarita ni Larry kanyak may papankin ni Liriaw. Oray siyak nga raw. Adamot na sao ni Lirio kanyak may papankan ni Laray. Saan na kano nga amot itumulong ka iti trabaho iti unag ti pagtaengan. Kastamot tinasao ni Larry kanyak. Na, anya nga tanti mapaspasamak ka iti dua. Pinnatodon ti mapaspasamak kadakwada. Agpinnatodon da ngagtrabaho. Daytan kaka. Abalayan. Agtimpla taman pa iti kapay, pangururayan ta kadakwada. Ay wuna abalayan, kanya-kanyang timpla, tasaan tamot nga mutiraman ti tunggal maysa. No natamnay, wuno na same, ay unay daytan kaka. Nagrugit mo tan ti unag ti pagtaengan da. Nay, ultimo lababo nakarugrugit. Ay ina. Anyat klase dagita atat tao. Dogyot. Awan pa'y makainakam nga agdalaws. Waris dito, waris ijay. Ay unay daytan kaka. Awan ano kasta. O manuti ipas kas kada marabot kay. San laaday ta abalayan. Ang mga no pagapunan pa yun ti ulag to'y balayda. Iso akasapulan da adwa ti pamagbaga. Ay unay daytan kaka. Agdalos kamot alirio, tani. Mababainak pa yun adda umaya sa nga ilik. Kore siyak mo't Iso nga ro da jak pay paspaster kan idan. Uray no kayat dati ag CR, ibagbagaklatan na nadadaan, no out of order. Unay daytan kaka. Agdalos ka ngamin. Ipasulong kit din kanyak. Nagadumot ti pakabanbanugak. No masikuran ka, agdalos ka. Oray mangket ipusen kada ututin amin agar-garit dita. Awam mo ti bibiyang mo. Iso no isod ko nam.
Di ore man kat pagumukan ti ulag ti kama. Ti ayan ti murag, kanti nagpupuskol arot di tarwar. Unay daytan, akin na patudon, Lari. Mas daawak, mapanak mo't agtrab-trabaho. Uray siya mat. Inaldaw mat, ang mapanak ag trabaho iti department store. Mabanugak mo't ngagdalos iti opisina, ta janiturak kat karaw. Mabanugak mat ngagtaktakdan ngagmalmalam iti department store. Tamay parit ag tugaw. Sakla makatugaw ninak ag CR. Iso akay kayat ko ag CR. Tapno makatugawak laeng. Iso asikan ti agidalimanot no kayat mo. Ay naliriyo. Sikan no kayat mo. No di mo kayat, di ka nagtagtagari, nalpas. Iso isut ko nam. Unay daytan kaka. Sir kayo mo't nanang. Umunag kayo Ay uray sa anan ta madurmen at nga umunag iti pagtaangan nyo. Nagdugyot. Una daytan kaka. Agkapi kayo nga rod, kan agmerinda kayo. Sa anan ta madurmenak. Nagrugit ti unag kenruar ti pagtaangan nyo. Ha? Imayak. Tapno bagbagaan kayo adwa. Nintulangan liryo ti bagbagaan nyo nanang tanin naladaw akaw. Alawo na ti sarrak ko. Imayak mo't laengad. Ibagam taon kiniliryo tagdalos mo't Kan tulungan mo't nga men. Imbagak daytan, saan na masangaw. Ay unay daytan kaka. Saan akon nga umunag balasan kao. Tanay, makapadurmen mo ti unag ti balayaw. Nagadupayan ti lamok kadang ilaw. Adamot, pagpatay tingilaw ng ikabkabil ko tatang. Kada pagpatay ti lamok. Ay, awan, na kayo ati masabi daw. No, day talatan nga inal daw ti malanglang abiyaw. Delikado mo ti salunat na ita. Agdalos kayo nga men. Tapno nadalos ti unag kenruar ti balayaw. Saan mi mo tamasango tatang? Sangmun nyo Ikan nyo iti panawan ti panagdalaos. Saan kat nga agpinpin at dun kayo latan ta maday ti kasta. Sadot mo't ni Lari. Agpada kayo na. Ha? Daitaw ti makunakleryaw. Ti kinadugyaw kat pakaalaan iti sakit. Ngamen, sinarakan ti marabutit kada ipas ti pagtaengan yaw. Kat nangita nabiyag ti mangnayon iti rugit iti pagtaengan. Amang dadali ti salunat ken karadkadyaw. Unay daytan kaka. Nagangot. Mas dawak tadi kamot agdalos. Adda nga rod trabaho. Sikan Sikalang ayat da trabaho na. Agpada tamot nga da trabaho na. Agpada ta abisi. Isumot. Iso adi kagreklamaw no adda naangaw. Dalusam no kayat mo. Sikan timang dalos no kayat mo. Nagsakit to pa yan ti barukong ko amang langlang ab iti angot kada tapok. Saanak nga reklamo. Sikalang tadarikrik na nasakit. Aguyo kakto pa yung sagpaminsan. Kung nagsakit ti ulok, unay daytan ka. Hindi. Adamot text ni Lari. Basaot man. Nanang, ipanda kami iti ospital. Tagtrangkaso kami kiniliryo. Aguray ka. Ipakaamok da ito kiniabalayan. Taipan mi nagitidwa iti ospital. Unay daytan kaka. Anya nga iti sakit dagiti agasawa, doktor. Komplikasyon. Adda pneumonia nagitidwa. Ken nadingkid apay. Delikado nga rod doktor. Anda kadi kanal iti ayanda apagumukan iti lamok kuno asidagda kadi ti dumping area ti basura. Ay na doktor, ijeki di mismo abalaydan ati dumping area unong basura. Ay, unay daytan kaka. Dedan tomot-amot dalos, anya ngay ita, nakaaladan, iti nakaro asakit. Kasta kani? Wan doktor, di da kami mo't ngamin ipangag, anaganak da. Iso ada kayo man laangan doktor, timang ibaga kadagiti rumbeng nga aramiden da. Ayunay daytan kaka. Anak, adda ditan ni doktor. Kasaritan na kayo kanaw. Kumusta ang tirik nayo, Lerio, Lari? Nakapsutak pa dok.
Oray siya, Dok. Ala, agawan nyo tagpaimbag. Tapno naragragsak lang ti pamilya yon no awan masakit. Saan kaya makatrabaho no kasta? Ay, doktor. Saan da makatrabaho, saan da makasweldo, ngam gumas gastos da para iti adu nga agas. Pudno ti kunayo nana. Wan gayam, agsigsigarilyo kayo kadi? Saan, Dok? Saan, doktor? Inom kayo kadi iti adu nga arak? Saan mo, Dok? Saan, doktor? Kumusta ngay mat ti arubayan nyo? Ada ka di drum, wano timba nga dadarom na asaan na nakaluban, wano anyaman na banag nga da stagnant water na. Adda, Dok, dagiti lata ken buti ang nakawara. Adda basit danum na dagijay. Amin dagijay kat may belang wano maitaob, may bukbok, kan may pakleb, tapno awan pagumukan tilamok. Ibasura yo amin, no adda na pupuskol aruot iti arubayan nyo. Gaikan nyo, tapno sana paglimbangan tilamok ken ulag. Oh, nangagmaw ti ko na ti doktor. Dok, iti ngay mat unag ti pagtaengan. Rumbeng kaday nga agi-spray da iti inaldaw, wano agaramat da iti chemical pagpatay ti lamok ken gilaw ken dadumapay ng insiktaw. Ay, madia, dadaulan na ti bara ken salonat. Dalusan nyo lang na naimbag ti unag ken ruar ti pagtaengan. Nang iti nakabitin nga adu-alupot, nang ronan no nabasa, ikatan nyo. Pagtaudan ngamin ti panateng, ken pagumukan ti lamok, ibasura amin narugi. Dalusan na naimbag ti pagtangan, dalusan ti lababo, tapno awan ipusen. Saan nga agipundo iti mainawan, ta araken ti ipes. Ket jay isbo, ken katay da ti mangted iti nadagsa na sakit. Nangagyaw ti ko na ni doktor. Ala, i-relax nyo lang, ken tumaran nyo amin anayted nga agas yo. Agimbag kami kadi, Dok. Wen, di yo istresan ti bagyo, ta ad-adan no kasta. Saan na tila mapampanunot yo? Pumigsa kayo, ta nakadextrose kayo mat. Ken i-inject kan damat iti antibiotics ken vitamins ti dextrose yo. Ala, aginana kayon, takasarita ka na imbag lagiti dadakelyo. Ta isudan ton, ti mangibaga ka iti amin ang mapagsasaritaan mi. Agyaman kami, Dok. Dok, Nangagyuma, ti imbaga ni doktor. Ken oray pa'y ti briefing jay nurse kada kayaw. At ti kinarugit ti pagtaudan ti daduma asake. wani nga ron naman. Ito nagawin tayo, ken ito napigsa kayo, agtinulong kayo. Saan kat nga agpinato daw. Masapol nga anestirik na yo at tumulaw ng iti tunggal maysa. Ta agasawa kayo kat nga raw. Napagtipo na alasag. May maysa kayo. Sakit ti maysa, sakit yo adwa. Di kaya't naasawan. Agbinada ang itaamin arigat kan ginawa. Saan kat nga agpinato daw. Ta dakas na ita. Ay talaga Kita nyo na nagdakulang ti bayadan nyo dito ospital. Pero armin to aminan nga ornong minanang. Nala, saan nyo nasintiran dagiti pamagbagame. Ta pagsayaatan nyo mo. In short, bawal ang sadot at dugyot. Maunat ka, nukasta ti aramid mo. Ala, saan tayo na panunutan kan pagsasaritaan ti may papaniti kinadugyot kan kinasadot. Umdasan leksyon yaw tinapasamak iti salon at yaw. Imbag kidi tadala sa atan nyo ti pneumonia. Kaaduan na nga daan iti kasta asakit ket maunat. Maka-stress mo't na kita nga ibagbagam abalayan. Ay, masapul nga iprangkak tapno amudang ti lislisyan da. Ala, agpinatag kayaw nga agasawa. Taday tati pakaragsakan ti Diyos. Sibubulos man ti panagsinakait kan panagtinulaw kan panagtinunusyaw. Unay daytan kaka. Wad, nasaysaya at tipin na tag, ngam tipin na to down. Agyaman kami, tatang, nanang, kadagiti pang magbagayo. Tungpalan mi na kita, tatang.
Nasaya at launay. Ita. Asino kada kayaw ti agdalos inton sumangput kayaw. Dua kami ananang. O nanang, duha kami taon. Agtinulong kami kaniliryo. Kasta tinasaya at nga gastawa. Saan ka takasla aso ken pusa nga agrire agpinato daon. Agam saan kayo pa mabalin nga agbanog, tama nga numabignat kayaw. Ipatrabaho tayon ton dagita. Sige nanang, taddan to pa'y mo't siguro mabati apanangdan mi. Husto ti ko naniliryo nanang. Manangdan kami ton. Ngaminton napigsa kami. Agtinulong kami ton kadagiti amin na banag. Saan na trabaho iti pagtangan. Mga baruanan kami. Pudnuti ko na nilari nanang. Kat pasensyaan da kami kuman kadagiti nagkurkurangan mi. Lari, lakay. Dispensary mo ti kinapatudon kong asawa. Oray sakmat. Dispensaran nakmat bakit? Kasta, Very good. nagsaya at launay. Ala, agawaan nyo tagpapigsa, agawid tayaw. Daydaytan kaka. Saan kami anasaya at tagpin na to doon? Kat naimbag ta dimgag kayo karagiti pamagbaga, lari ken liryo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan, pauluan. Pinatudon. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.